Tuni kho in jong frontline muna kichat umtah kathilto kiti thusim tahtah khat ana ngaikhom kit tau hite. Ka khosung u hi ningkum gal laiya kihal lhah a vutvai kisoh ahitan. Amunpi ding le avekol ding umlou vangkhojol kisoh ahitai. Ka kho kihal lhah jou alha thum channan, gamsung lamkai hon kho le veng kidalha ho nunglah kit angaiye ahin ti phat uvin, ka umna mun relief camp kahin dalhan. Ningkum July lhan training jong neilouvin, galmi lenpen Meitei te dou din kipehdohna kanei jin. Gamsung lamkai ho thupeh dungjuiyin, galngam post munin kahung umtai. Ka umnau galngam post hi galmite toh kigamlhat lou, phatseh a kigalkap tona thei jeng ahi phatnin, ka post mun u kahin khel uvin, damlai khat, akisel lai khat in kahin kisah tauve. Kahung kichonlut u chomkhat pi chu ima thu jong aumpon. Phat hung sot jepjep phatnin kalah uvin, janseh le amangseh a hung kapdoh loi, tijatah a amangseh a ulchim valeuva hung pengdoh loi, hitichun kahung um pan tauvin ahi. Abang kom le janteng an kahon nauva kong le bel kikoi ho ahung kisuling lahlah jin, kavet ji leu ima um kit jipon. Hitichun lungthim kidang tah in kahung khosa pan tauvin ahi. Tijatna thei ol ol in alhung pan tan. Jan khat hi ka partner pa adammo phatnin, duty kachangseh in kahin potai. Chutia kigingsa dema ka um jing lai in, ka umna masang dontah in thingtum hung kilih tobang gin khat kahin jan. Ken jong galmite hitei tauvin te katin, thipchet in husa kajat laitah chu kaveve jeng tan ahile, minute 3 ho thipchet a kavet nungin, kagenau langa kona mi khat in duty post ahin jot chu gaophel phul in kagalmun. Husa ma kajah toh injo khat le ka partner pa ana hi kha le katin, lungdip chah tah in ka umtai. Kamimu pa jong ahung nai jepjep phatnin atahsa jong mu thei in aumtan. Asam ma asao jeh in kaloipa hin nommo asah a hung kithou hinte katin, kaloipa ma samsao ahi jeh in ama dan in kagelin, lungnom selin ka umtai. Kaloipa dan a kagel ahitah jeh in, husan kajat lai dontah chu song in kasep chuh lahlah tan ahile, ima husa jong avelin kaja kit tapoi. Chuphatnin ken jong gamso khat toh hung kilih kha hinte katin, iman jong gel louvin hitichun duty chu nomtah in kabol kit tai. Alangkhat a kamimu pa jong duty post mun ahung lhung in, pamlang in dahdoh louvin atou thim beh tai. Chuphatnin ken jong partner hung lut no, nakiphat lamtoh na e tin kagah houvin ahile, ima jong seilouvin atou ngaingai in thipchet in atou kit tai. Nivei tah jen duty post mun hung lut dia kakouva anop lou phatnin, partner injo khat le dap in naman khante, ahilou ngap le ana kilen lang, nomtah in ana kicholdo jeng in katipeh tan ahile, kathusei jong ija selou tah in akoi in, kalungthim in lungset theilou katin kei le kei chu kakihou tai. Khatvei vei le hutkhat in katimul ahung kilip jahjah jin. Chutia katahsa in hetlou hetma ahin het phatnin, kei jong kalunggel anom tapon. Chuphatnin duty poh toh kakoma toupa chu aguh in, kavelhi pan tan ahile, hutkhat in ahung kipatdoh in, dahdoh louvin kagenau lam jonin ache kit tai. Kamimu pa achedoh chomkhat jouvin, duty ap phat jong ahung hitan. Hitichun kei bana teni kaga sukhang in, duty chu kakikhel tauve. Partner partner a gihkhom kahi jeh uvin, lupna kalhun in kaloipa chu kaven ahile, nomtah in akicholdon. Duty post muna ahung thu chu doh ding katin ahile, a imut dan anop val phatnin, donglouvin ken jong kicholdo ding kahin ngaito tai. Duty pohna a kilal mama ahitah jeh in, lupna kalhun chomkhat jouvin kana imu lhan. Janmang gimnei tah khat kanei jin kamang chu hiti hi ahi. Kagenau koma um mongphung chunga konin gulpi khat ahung kithol lhan. Kei kom lang chu ahin jon jang petnin, kakom ahin phah donin, Tehse numei khat ahung kisoh in, hiti hin eihin houlimpi tai. Na pansat nau mun hi keiho dia thil thupi, kapu kapa khang uva pat gou kakhol nau mun ahin. Tun kathil le lo ho tampi nasuse tauvin. Nakihet diu ham tin engbolna jat jat kanei uvin, nanghon nahe pha pouve. Ahin tun phat nanei nalai uve tin eiseipeh in amang jel tai. Jingkho jong ahung vah in, jana duty muna mi khat hung chu kaloipa ham hilou ham ti bou doh ding kalunga um jing bangin, ka partner pa jong kithouva pam langa akisuhlip chu kaga galmun. Chuphat in kei jong kakithou in, kaloipa kom in kachen, Partner, tujan duty muna nahunga, ima jong seilouva nakile jeng vang chu nakichai deh e kaga tin ahile, kaloipan, ahilou lou kasei hih e part. Chubang kakipah a neihet them chu. Duty hung mala lou neipeh chu kanen ahile, kahung ol in, chubang ka imut nom a ahin ti phat in, ken jong part, atahtah nasei ham, nahung mong mong lou ham tin kadong kit tan ahile, ipi dia jou kasei ding ham o part, kahung mong mong hih e, ipi ti ham ahin ti kit phat in, ken jong duty kapoh petna kathilto jouse chu kaseipeh tan ahile, kaloipan jong, heiha golpa, tijat aum na e, nangam mong mong nge thilha khat toh duty napoh khom eihin tin, ken jong kathilto ho kanung gel le kaloipa dan a kagel a kakou kou jong, kaloipa hilouvin, thilha joh ahi dan kahin geldoh in, jingpi mateh in katimul akilip jah jah jenge. Kalungthehna khat kaloipa a konin kahetan. Chuphat in kajan mang chu kaloipa kom mama in kasei kit tan ahile, kaloipan jong, golpa, nathilto tah chu dei aum mo na e. Namang umdan toh jan duty petna nathilto hi akibang thim in, iba ilo diu ham, chutia jan mang lom lom a kiphong ahi tah leu, lamkai ho kom in sei hitin, otdoh thei ahile otdoh a pha ahi ahin tin, keini jong kache pai pai hon in, lamkaipu kom in kaga sei hon tan ahile, lamkaipun jong kamang toh duty petna kathilto umdan ho chu aman jong gel in, otdoh ding lunggel ahin nei tai. Hiti chun lamkaipun jong apet pet in inlang set abol in, umna touna khel ding thu aseipeh tai. Ajing nikho mama in lhangsung mite thakon in ahung uvin, kaumnau kakhel tauve. Duty post mun vang galmite hungna ding le mubaina ding mun ahi tah jeh in, khel din aboi tan, lamkai hon ma umna kichon ahitan, ima boi taponte tin eilhamon uvin. Hiti chun duty post mun vang khel louvin kakoi tauve. Ajing athai in kaumnau vel lah kakhol le le uvin ahile, kagenau luipa noi langa siphung lentah khat aum chu kaga mudoh uvin, sinau eh jong ana dimset jengin ahi. Malai pi le pute sei bang in, si lah a si phate, gamvaipo kitupte hidiu dan ahiuve. Chutilou hihen lang si khohte ana hi khaleu, keiho lah a vangsetna toh kaum diu dan ahi. Hiti ahi jeh chun frontline muna um kanam gollhang ho koma kahin tepna nom pen chu ahile, i-umnau mun pha hinam ti ho kikhol masat jiu hite ti hi achaina a ikitemnau ahi. Thusim apat a pat achaina chan lunglut tah a neihin ngailhah peh jeh in nachungin kipa thu kahin seiye. Aban ana ngah kit tau hite.